Hai, sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ian Tura Talent Hunt Studio-ni organize ka·enggipa lucky draw-ni gimin anga na·simangna dal·e uiatna gita ra·baa. Ian prize-de bilongen namjok, ian kingsani damba 50-san, book ra·otgenchim ong·ode na·simangna 500 ka·e ong·gen. Nemna house-de ian 1, 2, 3 ong·gen. Kal·ani tarikde ian October 24-o ong·gen. Prize-rangko anga da·o joljol na·simangna aganatna. Ino Alto K10 aro ian ge·sa donga, aro una agreba ino car donga ge·sa, una agreba ino scooty ge·bri aro bike, Bajaj Avenger bike donga, aro TVS Post donga, aro phone ino sak 17 manderangna donga, una agreba laptop aro computer desktop set donga aro LED TV set donga. Ian free 100 channel man·gipa donga. Una agreba LED smart TV donga ge·gni aro Camon DSLR camera donga aro Bajaj auto rickshaw donga. Ian compact company ong·gen. Nibo prize-rang dakpile namnama bang·a. Ni na·song nikgenchim ong·ode aia on·manpila. Ino book prize-naba sak 10 manderangna donga. Ian book prize-niko anga aganatna. Skanggipan ong·jok laptop, unikode Redmi 5G mobile aro Poco 5G mobile, Samsung 5G mobile, aro Realme 5G mobile, OnePlus 5G mobile, aro Vivo 5G mobile, Oppo 5G mobile, Motorola 5G mobile, aro 10-gipan ong·jok microwave oven. Ian book prize ong·a sak 10-na, aro ino 1, 2, 3 dake first-oni ino 25-onade donga. Ian 25-gipade Bajaj auto rickshaw ne. Una agrede anga a·bachengoni aganatna. Ian Alto K10 ong·gen second-gipa, unide laptop, unide Poco 5G mobile, aro TVS Jupiter, Samsung 5G mobile, una agrede Realme 5G mobile, aro TVS Post bike, aro OnePlus 5G mobile, aro Vivo 5G mobile, unikode ian with car. Una agreba TV ge·gni donga, aro Bajaj Avenger bike donga. Scooty ge·bri donga ne. Unigimin ian kingsa 50-san bilongen nama, na·simang mamung kenani gri ra·na gita man·gen. Iako angoniko na·simang ticket-ko ra·na gita man·gen. Kingsa 50 book ra·genchim ong·ode, book-de 500 ne, ripengrang. Unigimin jemangan nikkuja, na·simang sel ka·atbo, aro angni customer, na·simang regular ra·genchim ong·ode, na·simangna bang·a bang·jade anga pangnan discount ka·e on·ronga. Unigimin alamala gong 10 20-kode, na·simangna discount ka·e on·gen, book ra·genchim ong·ode. Unigimin jemangan ra·na sikenga, na·simang gisiko nange ra·na nanggiparang call ka·bo, anga screen-o number on·atenga. Na·simang ta·rakale, na·simangni namnikgipa ticket-rangko ra·pachina, na·simangna mol·molata aro na·simangni ripengskarangba video-ko namnikgenchim ong·ode, jemangan lottery ra·na gisik nanggiparang donga, uarangna sel ka·atpachina, sakantikon mol·molata, sakantikon mitela. Bye bye.